parjolo, songon na mewakili pomparan ompunta boru Sirsir Bondol, au mangalean songon penghargaan, apresiasi tu angka natuatua nami na memberikan contoh sadari on di rapot ngolu. Transisi perdamaian, pengurus boru Sirsir Bondol se-Jabodetabek. Martonggo ma hita. Paduahon, tu ketua dan pengurus lama atas pengabdian dohot kerja keras selama ini yang telah membawa keluarga sahat tu sadari on. Juga dukungan penuh kepada ketua maupun pengurus baru na naeng membangun sude program yang lebih baik ke depan. Jadi, horas ma di hita, tu sude pomparan boru Sirsir Bondol, boru, bere se-Jabodetabek na adong sadari on di tempat on. Parjolo, naeng patandahon diri do au tu hita saluhutna. Goarhu i ma Insinyur Efri Wibawa Parsa Sihombing, nomor 18. Inanta parsijabu i ma Yunita Rebeka boru Marbun Kumandaru. Di Bagas Basuan do hami tolu boru. I ma jo songon partindaan, songon perkenalan hami tu hita sude pomparan boru Sirsir Bondol. Na huhormati jala na hubanggahon, ketua dohot panitia pesta marolopolop na taulahon sadari on. Na huhormati hami, ompung doli, ompung boru, inang tua, inang uda, dahahang, anggi doli, anggi boru, anak niba dohot parumaen, namboru dohot amangboru, sude ma tahe hita na martubu sadari on dison. Parjolo tadok ma mauliate tu Tuhanta pardenggan basa i. Ala ni denggan basana, dilehon dope tu hita hahipason, gabe boi hita marpesta olopolop di bagasan sadari on. Au merasa bangga do songon pomparan ni boru Sirsir Bondol. Boasa hudok songon i? Ala boi hita marpesta, marolopolop, huhut mamuji Tuhanta di bagasan sadari on marhite pesta marolopolop on. Dilehon Debata ma di hita tu tingki na naeng ro anak na tama di binuan, na bongbong di jaean, anak na boi sipanungkunan, borunta na boi pangulaean. Tangiangta ma tu Tuhan, ditongos ma di pomparanta boru Sirsir Bondol anak na bisuk dohot na marhapistaran, dilehon hagabeon dohot hamoraon, dilehon hita dos ni roha dohot roha na marsitogutoguan. Tu damang dainang, haha anggi na pinaribot pomparan ompunta boru Sirsir Bondol se-Jabodetabek on. Marhite pestanta sadari on, hupabotohon ma tu hamu sude, au, Insinyur Efri Wibawa Parsa Sihombing, gabe siparsidohot di calon legislatif RI sian dapil Sumut 2, daerah Tapanuli Raya dohot Tabagsel, 19 kabupaten kota, sian Partai Perindo 16, nomor urut 1. Pos do rohangku asa dukung hamu au, jala tangiangkon hamu asa boi marhamorangan hita di tanggal pemilihan umum legislatif 14 Februari 2024 on. Songon gabe hadiah ulang tahun ma di au, ala tung 2 Februari. Jala ndang adong hea dope na huboto marga Lumban Toruan na hundul di Senayan. Gabe DPR RI melalui pemilihan langsung na sisongon on. Marhite ma dohononku songon hata di ompunta: Ndang piga sinungkang mamuti bonana. Ndang piga jolma saukur sinangkap di rohana. Alai anggo sangkap ni Borsak Situbondo, ingkon saut ma hundul hita di dangkanan i. Alani i, tapaboa ma tu sude keluarga na di bona pasogit, asa didukung jala dipilih tau di tanggal 14 Februari 2024 on. Suang songon i ma sude angka pomparan Borsak Situbondo na mangalului angka siluluanna, baik sebagai caleg, kepala daerah, pemerintahan, dohot angka na naeng naik pangkat di negaranta on, dohot di angka pengusaha dohot wira swasta, dohot angka lamlasi, asa tadukung jala tatangiangkon asa sahat sude angka sinangkap ni rohanta. Songon i ma jo hata na boi patolhas di hita sude pomparan ni ompunta Borsak Situbondo. Anggiat ma dilehon Debata tu hita pasupasu di pardagingon dohot pasupasu di parpudion.